Primero que necesitamos... A ver, tutorial de cocina. Primero que necesitamos agua caliente. Sí, obviamente eso. Segundo, necesitamos una tabla, no sé, y mostaza. Mostaza, obviamente necesitamos mostaza. La mostaza se pone aquí. No, ¿para qué se pone aquí? Ni puta idea, pero bueno. Ahora la pasta la vamos a cortar. ¿Qué mierda? No sé qué estaba haciendo. A ver. No se rompe. ¿Cómo? Ya está. Se perdió 2 kilos de pasta, no importa. Ahora, le echamos todo uniformemente. Uniformemente, no hay que ser tan pelotudo y hacer un quilombo como hice yo, las conchas, más. Ahora, tenemos lo que sea esto. Y mezclamos esto hasta que se cree la poción de invisibilidad de Minecraft. Cosa que no va a pasar porque esto, si se me llega a quemar, bueno, me voy a enojar porque esto obviamente se me va a quemar. Ahora le echamos un kilo de sal. Bueno, porque aparte que se me olvidó echarle la sal, la puta. No importa, se la echan de todas maneras. No, le eché un kilo de sal, la puta que lo pa... No, yo le eché un kilo de sal a esto, la puta que tengo que cambiar el agua.